Na fe, oedden ni'n barod? Odi. Iawn, diolch te Gwen. Wel, croeso cynnes iawn i chi gyd yma heno i'r noson dŵm mis Chwefror. Yn gyntaf, mae Gaynor yn ymddiheurio am golli'r noswedd. Mae wedi gorfod mynd i ymweld â diddannu cangen. Felly fi sydd yn neud y cyflwyno heno. Cyn i mi gychwyn, gai yn gyntaf cydymdeimlo gyda Tegwen ar colli ei thad yng nghyfraith Gareth Morris wythnos diwetha. Ac ar nodyn y pysach, gai long gyfarch Tegwen ar gyrraedd y filltir sgwar o 5 mlynedd ar 20 o weithio i'r mudiad. Ymlaen nawr Tegwen i'r cwarter canrif nesaf. Oeddwn i ddim yn nabod Marian Vaughan, ond yn debyg i nifer ohonom, dyma fi mynd i edrych ar Facebook ac yn dod o hyd i Marian ac yn darganfod gwledd o luniau yn dangos y gwaith gwych mae'n ei gwneud. Cam nesaf wrth gwrs oedd cysylltu trwy defnyddio Messenger i wybod pwy oedd y ferch hynod o weithgar oedd yn mynd i'n diddannu. Wel, dyna fi oedd cyfathrebu nôl ac ymlaen, rhannu rif ffôn a chyfeiriad e-bost, a cael y teimlad bod hon yn berson llawn gariad ac angen gwneud gwaniaeth i eraill sydd yn llai ffodus. Hyfryd yw i fi'n bersonol hyn o gweld Marian, wyneb yn wyneb fel petai. Pleser nawr i fi adrodd bach o gefndir a hanes Marian Vaughan i chi. Cafodd Marian ei geni yn tŷ capel Warren Road yr Hill, a symud wedyn i fyw i'r Hydlad Sir Ddinbych. Yn 1976, aeth hi'n nyrsio i Gaerdydd cyn ymgartrefu yn Llanelli yn 1983. Mae wedi gweithio fel ymwelydd iechyd am dros 40 o flynyddoedd, ac mae ei gŵr Mark sydd wedi dysgu Cymraeg yn feddyg teulu. Mae ganddi 3 o fechgyn, Gareth, Iwan a Geraint, ac 1 wyr bach. Arthus Taliesin Thomas Vaughan, na chi enw da. Yn 2017, roedd ei mab ieuengaf Geraint yn astudio cwrs cyfryngau yng Nghaerdydd, ac angen creu ffilm fel rhan o'i astudiaethau flwyddyn ola. Cafodd Geraint y cyfle i fynd i Uganda gyda elusen Engineers for Overseas Development i ffilmio ganolfan famolaeth oedd yn cael ei adeiladu. Newidodd y profiad yma i fywyd, pan ddaeth adre dyma fe'n dweud wrth ei rieni, Mam, Dad, mae rhaid i chi fynd. A dyma dechrau stori ar daith Marian i Uganda. Mae Marian a Mark wedi bod yn teithio i Soroti, Uganda 2 waith y flwyddyn ers 2017. Bydd Marian a Mark yn ffodus i gael grantiau gan y cynulliad i redeg gwersylloedd meddygol yn Uganda, a gweithio mewn canolfan iechyd yn rhedeg clinigau a merfyddion y wlad. Wel, dyna ddigon nawr wrtha i, a debyg i chi, dwi'n siŵr bod ni gyd mewn am wledd o noswaith, i ni cael clywed mwy o stori a phrofiadau ein gwestai heno. Croeso cynnes iawn i chi, Marian, a nawr drosodd i chi. Diolch yn fawr i chi, a mae rhaid i fi, wel, dydw i ddim yn dda iawn gyda technoleg, wedyn dwi yn ymddiheuro os fyddai wedi pwyso'r botwm anghywir a fyddai'n diflannu, ond gobeithio fyddai ddim yn diflannu am yn rhy hir. Ond diolch yn fawr iawn i chi am y croeso heddiw, a mae'n fraint fawr i fi gael dod yma i rannu'n stori gyda chi. A fel oedd Bethan yn deud, nath yn stori ni gychwyn gyda Geraint, ddoth adre i noson oedd wedi bod mewn noson codi arian a deud, gyda llaw mewn pythefnos dwi'n mynd i Uganda. Wel, gath I dad ar uned dipyn o sioc, a cwbl oedden ni'n gallu meddwl am oedd I di am un. Os rhaid I si fynd i Uganda o bob man, ond oedd o'n mynd. A pan ddoth adre, oedd wedi mynd ym mis Tachwedd, ac o'n I wedi pacio fel bysyn ni'n neud, bob peth iddo fynd. A pan oedd adre, ond ddim byd yn ei fago. Oedd wrthi'n deud I hanes wrthai, a fi'n meddwl, waith fi'n neud y golchi rwan tra ma'n siarad efo ni, I fewn i'w fago, oedd I fago'n wag. A fi'n dechrau deud y drefn wrtho,
beth ti wedi wneud efo dy holl stwff? O'n i wedi prynu sgidiau newydd i ti fynd yna a bob peth. So droi rownd ata fi a'i dad a deud, Mam, does gennyn nhw ddim byd. A wnaeth o roed ni yn lle, just yn y geiriau yna. A wedyn, just deud wrthon ni, Mam, Dad, mae rhaid i chi fynd. Ac oedd o'n eitha blin pen oedd adre, mynd rownd y tŷ yn agor bob trap, ac yn flin bod gennym ni ddŵr, oedd dŵr glân, dŵr oedd ni'n gallu yfed, dŵr i gael bath. A mi gath hyn effaith mawr ar ei fywyd o, wedi newid ei fywyd o, wedi rhoi profiad, wel, profiad unigryw iddo, a deud y gwir. Wedyn, ar ni benderfynu mynd, fel sawl un oedden ni wedi siarad pen fysa ni'n ymddeol bod ni eisiau gwneud gwaith gwirfoddol, ond siarad oedden ni, ddim yn wneud i'n byd am y peth, wedyn oedd hwn yn gyfle i ni fynd. A dyn ni wedi bod yn mynd gyda elusen o'r enw Saltpeter Trust, a maen nhw ddwy elusen, ath Geraint gyda Ifod, lle maen nhw'n gyrru'r prentiswyr allan i adeiladu. Ond wrth gwrs, does e ddim llawer o bwynt cael adeilad gwych os nad yw'n gynaladwy. Wedyn, dyn ni'n mynd gyda'r hanner arall yr elusen, sef Saltpeter. A gŵr a graig o Gaerdydd sydd wedi cychwyn yr elusen, dyn ni ddim yn grŵp mawr, 6 ohonon ni ath allan rwan ym mis Ionawr, ond dyn ni wedi bod yn mynd 2 waith y flwyddyn, heblaw am Covid, ond oedden ni'n cadw pethau i fynd drwy Zoom adeg yno. A dyn ni newydd ddod yn ôl rwan, pythefnos yn ôl ar ôl mynd eto. Dwi'n mynd i ddangos lot o luniau i chi, achos i fi, mae bob stori, bob llun yn dweud stori. A oedd Jane wedi gofyn i fi ar ryw 10 o luniau, ond nes i ddim cysylltu nôl efo hi a deud, mae gennau dipyn bach mwy, mae'n ei ofn na 10, ond mae'n stori tu ôl i bob llun, ond dwi'n mynd disgwyl i chi jyst wrando ar yn llais i rwan am yr hanner awr nesaf. Os ydych chi eisiau gwybod rhywbeth neu gofyn rhywbeth, croeso i chi ofyn unrhyw gwestiwn wedyn. So dwi'n mynd i drio cael yn lluniau fyny, os dwi'n mynd i bwyso'r pethau iawn rwan. A mae'n deud, merched y wawr. Mae gobeith i fi. Lle dwi'n gwneud y sgrin y fawr. Ydy hwnna'n gweithio? O, mae ngŵr i'n dod i helpu fi rwan. Dwi wedi gwneud rhywbeth yn anghywir. Play from start. O, na ni. From start, perfect. Na ni. Dyn ni'n cychwyn efo'r un cyntaf, beth bynnag. A dyn ni gyd yn gwybod, dyn ni gyd wedi gweld y lluniau ar y teledu o blant bach tlawd iawn yn Affrica. A dwi wedi gweld y lluniau a just pasio ymlaen, heb feddwl dim mwy. Ond wyddwch chi, does gennyn nhw ddim byd, ond maen nhw'n blant bach hapus. Ac o'n eisiau, dwi'n meddwl bod y llun yma'n deud lot am y plant bach sydd yno. Maen nhw'n wen i gyd, mae rhaid i fi ddeud. Dyn ni'n gweithio allan o dre o'r enw Soroti. A mae'r dre yma yn hollol chaotic. Dio ddim byd i chi weld gwartheg a geifr neu ieir yn cerdded ar hyd y ffordd. Mae'n le prysur iawn, iawn, iawn. Dyna un llun o Soroti. Ac os ydych chi eisiau mynd i siopa no, wel mae'n ddigon o siopau bach i chi weld yna. Wedyn, yn ni symud ni nesaf. Dyma'r ganolfan iechyd lle dyn ni'n gweithio allan ohoni, Soroti Baptist Medical Centre, sydd wedi cael ei adeiladu rhyw 15 mlynedd yn ôl gan Ifod. A dyma y ganolfan lle dyn ni'n gweithio allan ohoni. A fel oedd Bethan yn deud, dyn ni'n gweithio gyda'r cynulliad, gyda'r Senedd, mae'n e link yno Cymru ag Affrica, a dyn ni wedi cael sawl grant gan nhw ar hyn o bryd i wneud clinigau. Dyn ni'n galw nhw'n Saesneg yn pop-up clinics, a dyn ni'n mynd allan i berferion y wlad, i lefydd lle mae'n e lot fawr o dlodi, a lle di pobl ddim yn gallu cael gofal iechyd yno. Ond dyma chi lun tu fewn i'r ganolfan iechyd. Mae pobl yn gorfod dod a dillad gwely hunain yno, a bwyd hefyd. A rhywun i edrych ar eu holen nhw.
A dyma, llun yng Ngwri di hwnna, yn trin bachgen bach yn y ganolfan feddygol. Ac wrth gwrs, mae pawb dyma tu allan, maen nhw jyst yn eistedd yn rhywle yno, mae'r ieir o gwmpas, neu mae'n ardd yn dod i ddeud helo wrthon ni. Dyn ni'n gwybod beth sy'n troi fyny yna. Na pwy. Pan dyn ni'n neud yn pop-up clinics, dyn ni mewn ardaloedd tlawd iawn, a does dim arian yno, ond bob tro dyn ni'n mynd, dyn ni'n cael croeso. A dyma chi fideo os wneith o weithio. Dyma'r croeso dyn ni'n gael gan bawb, a falle bod ni'n mynd yn meddwl bod ni'n mynd i gychwyn am 9 o gloch, mae 10 o gloch arno ni'n cychwyn erbyn dyn ni wedi mynd drwy y croeso i gyd. Dyn ni wedi gweld, dyn ni wedi bod yna dechrau'r flwyddyn rwan, a dyn ni wedi gwneud 3 clinic meddygol yno, a dyn ni wedi gweld dros 500 o bobl. Mae tua 500 wedi dod i bob clinic, a maen nhw'n hapus i aros yna eistedd i gweld ni am oriau. A dyma rhai ohonyn nhw yn aros i'n gweld ni. Dyma chi fwy. Dyn ni'n mynd â meddyginiaeth gyda ni hefyd i bawb, achos does gen bobl ddim arian i gael dim meddyginiaeth nag i weld meddyg na dim. Ond y ganolfan iechyd lle dyn ni'n gweithio, mae'n ganolfan breifat, ond dyn ni ddim yn gwneud dim elw yna, ac os oes rhywun yn dod sydd methu talu, does neb yn cael ei gwrthod. Mae pawb yn cael ei gweld. A dyma chi fwy o bobl jyst yn aros i'n gweld ni. Dyma'r fath o le o stafelloedd dyn ni'n gweithio. Oedd hi'n 36 gradd pan oedden ni yn Soroti tro yma, ond fi o'n i'n lwcus cael gweithio tu fewn i ysgol, a wedyn oedd hi ddim cweit mor ddrwg. Dyn ni wedi gweithio, rhoid yn clinic o dan goeden, unrhyw le, jyst i gael chydig bach o gysgod. A mae'n werth i chi edrych ar y briciau, ar y waliau fan hyn. Dyma un ysgol eithon ni i weithio, a mae'r adeilad yma wedi cael ei wneud allan o friciau o fwd. Mae bob bric wedi cael ei gwneud allan o fwd. Maen nhw'n cael ei gadael allan i sychu a'i rhoi efo'i gilydd wedyn. Ond mae plant yn cael addysg. Dyna'r peth bwysig. Na chi fwy eto o bobl. Dyn ni'n gweithio, dyn ni'n dîm o 6, ond dyn ni'n gweithio gyda y tîm o'r ganolfan iechyd. Wedyn, be dyn ni'n neud lot ydy hyfforddi nhw, yn lle jyst mynd yna a deud, dyma ni, dyn ni wedi neud be dyn ni'n neud, a dyn ni'n mynd adre. Dyn ni'n hyfforddi nhw a trio rhoi sgiliau iddyn nhw hefyd i gario ymlaen pan dyn ni'n dod adre. Na 2 waith y flwyddyn dyn ni'n mynd, dyn ni ar Zoom gyda nhw 2 waith y mis, weithiau bob wythnos, jyst yn cadw i bethau fynd wedyn. A dwi'n gwybod os yw rhywun licio deud oed y ddynes yma, ond oedd hi'n 55. Wedyn, ond a dyma ni yn gweld y bobl yn y clinigau. Allwch chi weld y briciau bethau tu ôl sydd wedi cael ei gwneud a mwd yn dawn nhw gyda'i gilydd. A mwy.
I fi, mae'r llun yma yn dweud y cwbl. Oedd hi ddim yn gallu gweld na ddim byd y ddynes yma. Oedd gen i 2 catarac. A dyn ni wedi bod yn codi arian i bobl gael triniaeth catarac yna. Llynedd, dath ffrind i ni, wel ffrind coleg i ngŵr, a ophthalmolegydd ydi o, a mae o wedi rhoi arian i ni fedru cael rhoi llawdriniaeth i'r bobl yma, a mae'n costio 35 pint bob llygad yn Uganda. Wel, yn y wlad yma, dych chi'n fwy tebygol o dalu 3,000 neu dros 3,000. Wedyn, dyn ni'n gobeithio, dyn ni wedi casglu tua 40 o bobl tro yma, a gobeithio gan nhw lawdriniaeth ar eu llygyd hefyd. Mae John, bob tro dyn ni'n mynd allan, yn rhoi 1,000 o spectols darllen i ni. A y gwahaniaeth mae o'n neud i bobl, a dyn ni'n neud dim byd special, dyn ni'n rhoi y Beibl iddyn nhw ddarllen. A mae gwynebau nhw wedyn o fethu darllen y Beibl i fedru darllen y Beibl. Wel, does dim pris ar eu gwyneb nhw. A diolch yn costio llawer i ni wedyn. Maen nhw'n cael nhw am ddim. A mae hwnna'n gwneud gwahaniaeth mawr i'w bywydau nhw. Neu un llun arall, rwy'n edrych yn hapus iawn. A ddoth y fam yma a'i'n merch i fewn a'r gofal oedd gan y ferch yma am i'w ham, a mae hi hefyd yn mynd i gael llawdriniaeth catarac ar ei llygad hefyd. A dyma ni mewn ysgol, ysgol mewn lle o'r enw Aniara, a dwi'n mynd i ddeud hanes am fachgen bach mae Mac a fi yn noddi, oedd wedi cael ei ddwyn yn filwr pan oedd o'n blentyn. Ond mae'r ysgol yma wedi cael ei adeiladu hefyd gan bachgen o'r enw Emmanuel, ac oedd o wedi cael ei ddwyn pan oedd o'n soldiwr, pan oedd o'n fachgen 9 oed. A'i ffordd o roi rhywbeth yn ôl ydy oedd o'n gweithio yn Soroti, a mi nath yr dyn oedd o'n gweithio iddo roi swm bach arian iddo, a mae wedi mynd yn ôl i'w bentre, a mae o wedi adeiladu'r ysgol yma gyda ffrindiau efo ddwylo'i hunain, a mae o i blant mwyaf sydd unen HIV positif, neu efo AIDS, neu rhieni nhw, neu mae'r rhieni nhw wedi marw, neu fel arall oedd rhaid iddyn nhw gerdded 10 kilometr i'r ysgol. Wedyn, mae'n rhoi cwilydd yna i weithiau be mae pobl yn gwneud yno, a dyn ni'n just cymryd bob dydd yn ganiataol. Ond mae werth i chi edrych ar lefel y tlodi, dychwch ar dillad y bachgen bach yma. A fel arfer, mae'r plant mewn gwisg ysgol, ond oherwydd bod cymaint o dlodi yma, oedden nhw'n gadael i'r plant fynd yn dillad i hunain mwyn iddyn nhw gael addysg, ac os oedden nhw'n gallu i roi bag o reis ar ddechrau'r tymor, dyna cwbl oedden nhw'n ofyn. Ond mae'n torri'ch calon chi weithiau, torri'ch calon chi. A dyma y bachgen, dyma Emma, sydd wedi adeiladu'r ysgol yma. A mae'r athrawon yno'n gweithio am ddim byd. Maen nhw jyst yn rhoi amser i'r plant i gael cyfle. Fi'n gweithio yn y labordy, di hwnna. A dyma'r deintydd. Os ydych chi eisiau cael tynnu'ch dannedd, falle fyswn ni ddim yn argymell i chi ddod i gael tynnu'ch dannedd yn Uganda. Weithiau, maen nhw jyst yn rhoi clinig bach o dan goeden, a nath y deintydd mewn un clinig dynnu 99 o ddannedd allan. A mae gen nhw stof bach charcoal, stof tan, a maen nhw jyst yn berwi pethau ar hwnnw wedyn i steryllu popeth i gael tynnu dannedd. Ond oedd pobl mewn gymaint o boen, oedd nhw jyst yn ddiolchgar o'r cyfle bod nhw wedi cael tynnu dant. Dwi'n meddwl bod y llun bach yma'n deud y cwbl
hefyd, mae hwn wedi cael ei dynnu tu allan i'r ysgol lle mae Emma wedi adeiladu. A mae'n lun bach arall, dwi'n meddwl, o blentyn bach, oes. Dyn nhw'n gwisgo sgidiau. Di'r oedolion ddim yn gwisgo sgidiau. Flip-flops, os dyn nhw'n lwcus. Weithiau maen nhw'n gallu cael flip-flops wedi cael eu gwneud o hen diars car. Neu maen nhw jyst yn rhedeg rownd heb ddim byd am eu traed. A dyma ni'n pwyso babis bach yno. A dyma un bach arall oedd wedi dod ar gefn beic. Ond chymod, os ydych chi'n edrych yn fwy manwl ar set y beic a bethau, mae'n staplers a bethau yn hwnnw. Ond oedden nhw wedi gallu dod. Ac mae pobl yn dod i'r clinig, maen nhw'n cerdded i fyny at 10 kilometr i ddod ato ni. Dyn nhw ddim jyst yn byw drws nesaf, maen nhw'n dod o bell. A dwi'n meddwl na fideo ydy hwn. Dwi ddim yn siŵr, gai weld. Dwi'n meddwl rhoi hwnna fyny gyntaf, ond yn y llun yna, mae'r merched gyd wedi rhoi dillad gorau i ddod i'n gweld ni, a fel arfer un ffrog sydd ganddyn nhw. Dyn ni wedi bod yn neud holiadur sbel yn ôl rwan gyda grŵp o ferched, a un o'r cwestiynau dyn ni'n gofyn iddyn nhw ydy, os gennych chi fawr o sebon, os gennych chi fawr o sgidiau, a os gennych chi fwy na un set o ddillad. I ni, dyn ni jyst yn cymryd pethau fel yna'n ganiataol, ond oedden nhw'n bethau pwysig. Ac mae'r merched, mae dillad nhw yn hyfryd, ond oedden nhw gyd wedi gwisgo fyny yn eu dillad gorau i ddod i weld ni yn y clinig. Rhai o'r lluniau nesaf sydd gennau, mae'n stori bach tu ôl i bob llun. Beic ydy hwn sydd wedi cael ei addasu fel cater olwyn i'r dyn yma, a mae e'n gallu mynd i bob man. A dyma chi bar o sgidiau o ddyn plentyn yn gwisgo i fynd i'r ysgol, ac oedd o'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod gyno par o sgidiau, bod gen neb arall sgidiau. Cario coed tân. Dwi'm yn gwybod beth oedd oed y ddynes yma, ond mae'r coed yna ar dopi ffen yn drwm, ond oedd hi'n cario nhw yn go bell i fynd adre i wneud tân i fedru coginio bwyd. Ond ddigon hapus i fi dynnu llun i chwarae teg iddi. Reit, dyma bachgen sy'n bwysig iawn i Mark a fi yn bersonol, i enw fod i Charlie. A gath o'i ddwyn pan oedd o'n 9 oed yn soldiwr pan oedd o'n fachgen gan yr LRA, Lord's Resistance Army. A mi nath o lwyddo i ddengid yn y diwedd. Oedd o'n cael ei rwmo bob nos 4 neu 5 ohonyn nhw. Oedd wedi cael ei wneud yn commander, dwi'n gwybod beth yw'r enw Cymraeg am commander. Ond mae hynny'n deud, mae wedi gorfod wneud lot o bethau na fysa ni ddim yn licio sôn wrtho. Dwi rioed wedi gofyn iddo be ddigwyddodd yn ei fywyd. Mae o wedi deud wrtho ni, ddoth Geraint allan gyda ni rhyw 2 flynedd yn ôl, neu jyst cyn Covid ddylwn ni ddeud, a recordio'i stori fo. Ac ar ni'n gofyn dim byd, jyst eistedd a gwrando arno, a mae di sgwennu'r stori mewn llyfr i fi, ar ddarn o bapur. A dwi wedi gorfod darllen y stori yma sawl gwaith, achos dwi'n darllen o, wedyn dwi'n pendroni a dwi'n meddwl, na, di hyn erioed wedi digwydd iddo, ond maen nhw wedi digwydd iddo.
A'r peth ola mae wedi sgwennu yn y llyfr yma, a sori, mae'n ei fi'n emosiynol rhaid i ddarllen yno. Mae o'n meddwl bod wedi cael ei achub gan Dduw, a diolch yn gofyn am ddim byd, diolch yn dangos dim dicter am beth sydd wedi digwydd iddo, mae o jyst wedi symud ymlaen. A wna i ddeud o'n Saesneg achos dyna fo sydd wedi sgwennu o. One thing I have learned, God remembers you even when your hopes are perished. Ac i fi, mae hynny'n deud y cwbl amdano. A cwbl oedd Charlie... O, beth dwi wedi gwneud rhan, dwi wedi pwyso rhywbeth. Sori. Ni'n meddwl fes ni'n pwyso rhywbeth. Yr ail un wedyn i enach chi perffaith. Ie, dwi wedi colli'n lluniau rwan. O, i ni'n gallu gweld nhw, press from current slide. Chi'n gweld yr ail yr chwith ar y top, Marian? Ail, play from current... O, na ni, diolch yn fawr. Na chi. Diolch. O'n i'n gwybod fes ni'n gwneud rhywbeth. Ond cwbl oedd Charlie isio oedd cael addysg. A mae Mark a fi wedi noddi Charlie erbyn hyn rwan. Nath o lwyddo i ddengyd gan yr LRA. A fi oedd yn byw mewn ogof a gath o rhai blynyddoedd reit caled. A mae o'n gweithio yn y ganolfan iechyd rwan. A oedd o eisiau addysg, a mae Mark a fi wedi talu iddo gael mynd i'r ysgol, a mae wedi gorffen i lefel O a lefel A mewn 4 blynedd, a flwyddyn yma mae o ar ei ail dymor yn y brifysgol yn wneud cwrs busnes, lle mae'r bachgen yma, dyn ni'n gobeithio, wedi cael cyfle. Mae o'n siarad 5 iaith, mae o'n dysgu Cymraeg. Pan dyn ni sgwrsio gyda fo, mae'n was yn deud bore da, pnawn da, neu nos da wrthai. A be mae o wedi ddeud wrtha ni ydy, os wneith o lwyddo, mae o'n gobeithio geith o'r cyfle i roi siawns i rywun arall rhyw ddiwrnod am y gofal mae o wedi gael. Ond mae'n fachgen arbennig, a mae wedi dysgu lot i ni. A bob tro dyn ni'n mynd i Uganda, pan dyn ni'n dod adre, dyn ni'n dod adre gofyn i'n hunain. Dyn ni wedi wneud unrhyw wahaniaeth. Dwi'n meddwl weithiau na ni sy'n cael mwy allan ohono na'r bobl sydd yna. Mae'n poeni fi weithiau bod ni ddim yn rhoi digon iddyn nhw. Ond wedyn dwi'n rhoid yn hun yn ôl a gweld lle mae Charlie rwan i lle oedd o a lle mae heddiw. A mae'n dal o werth mynd yna. Dyn ni'n gwybod allan ni ddim helpu pawb yn Affrica, mae'r lle'n rhy fawr, ond dyn ni yn gallu wneud gwahaniaeth i rhai cymunedau. A dwi'n meindio rhannu, ond 10 mlynedd yn ôl ges i gancr y fron, ac o'n i ddim yn rhyw dda iawn. A ar y pryd, oedd o'n rhywbeth o'n i eisiau symud ymlaen o ddiwrtho, o'n i'm yn gallu codi arian i elusennau cancr y fron a bethau. Ac i fi, dyma'r cyfle, dyma'n ffordd i o roi rhywbeth yn ôl. Achos o'n i'n methu wneud pethau i gancr y fron, ond dwi'n meddwl os wneud pawb wneud jyst rhywbeth bach yn rywle, mae'n mynd i wneud gwahaniaeth i rywun. Pen dyn ni'n mynd, dyn ni'n talu dros yn hunain hefyd, dyn ni'n codi arian drwy'r flwyddyn, mae arian yn bryn iawn, a dyn ni'n ar ôl bob cenio gan bawb i gael mynd. Ond pen dyn ni'n mynd, dyn ni'n talu costen hunain hefyd. A dyma'n ffordd, wel, fi yn bersonol o fedru deud diolch, achos dwi'n dal yma 10 blynedd wedyn. Felly dyna stori Charlie. Gaethon ni'r fraint i fynd i fyny mewn Telgon rhyw ddiwrnod i weld nhw'n tyfu coffi. A mae'n ysgol bach ar dop y mynydd, ac o'n i jyst yn sefyll yn gwylio'r olygfa. A dyma'r bachgen bach yma'n dod allan, a jyst roed i fus yn yn llawi a gafel yn llaw i. Ond fedrwch chi weld, mae fol o'n fawr, mae'n denau, mae ben o'n fawr. Oedd o'n cael llawer o fwyd. Ond oedd o'n bachgen bach hapus hefyd. Dyma un bachgen dyn ni wedi llwyddo i helpu. Felix ydi enw fo. Mae'n siŵr bod dwi'n gwybod bod rhain o'ch chi'n feddygol sydd yna. Oedd gynno Hirsch Springs, ac oedd hi stwmog yn anferth. A pan oeddwn ni yna llynedd, fysa fod i marw o fewn rhyw 2-3 diwrnod. Wedyn ar ni drefnu iddo gael llawdriniaeth brys. Ond mae e wedi cael
colostomy wedyn, sydd tu allan i'w stwmog. Ac oedd y teulu methu fforddio'r bagiau oedd i roi dros y colostomy a bethau. Oedd o jyst yn defnyddio bag plastig a chydig bach o dap drosto. A oedd o'n gallu mynd i'r ysgol, achos oedd pobl yn dweud bod o'n hogle. Wel, dyn ni wedi gallu llwyddo drwy elusen yn y wlad yma i gael bagiau iddo. A dyn ni'n gallu gyrru llon bocs allan iddo, a mae hwn wedi newid i fywyd o rwan. Mae'n ôl yn yr ysgol, mae'n chwarae pêl-droed, mae'n gallu byw bywyd normal. Ond pethau dyn ni jyst yn gymryd yn ganiataol. So ni byth yn meddwl, ni weithio ddo jyst yn gorfod rhoi rhacsyn dros, trio stwffio rhacsyn yn y twll. Ond rwan mae o'n gallu cael bagiau a byw bywyd fel unrhyw fachgen arall yn ei arddegau. Bues i'n eistedd fan hyn gyda merch oedd yn cael babi, a dyma oedd beth ni'n galw'r antenatal ward. Oedd hi'n aros, jyst ar ben ei hun, jyst yn gorwedd, a bues i jyst yn eistedd efo'i yn dal i llaw i neb gyda hi, jyst yn aros i gael ei babi. Ydw i'n siarad gormod, sori. Dim o gwbl chi'n ddifyr dim hwnt, Marian Fach. Jyst dydwch os dwi'n siarad gormod, achos dwi wedi rhoi caniatad i Bethan am dorri ar draws, achos weithiau dwi'n yn gwybod pryd i stopio siarad, so... Fi'n dwlu ar y stori, cariwch chi mlaen. Cadwch fynd. Dyma fachgen o'r enw Ashiraf, ac os newch chi edrych yn fanwl, gath o'i eni, jyst gyda mond hanner coes, ac ar ei benglin oedd gyda bys bawd, ond maen nhw wedi gallu tynnu'r bys bawd, ond oedd ganddo broblem gyda'i galon, ac arni lwyddo i godi arian, 8 oed oedd ar y pryd, iddo fynd i Bangalore yn India o bob man. Gaethon ni elusen o'r America i dalu am y llawdriniaeth, ond oedd rhaid i ni godi'r costau iddo hedfan allan yno a costau byw yno bethau. Allwch chi feddwl i rywun a'i fam oedd erioed wedi bod allan o Uganda, o rhaid ni gael pasbort iddo a bob peth, ond dyma fo heddiw. Dyna fo, mae'n ôl yn yr ysgol, mae o'n gallu chwarae, mae o'n cael graddiau uchel iawn yn ei waith, a mae'n deud mae eisiau bod yn feddyg teulu, yn feddyg pe mae o wedi tyfu fyny, ond gawn ni weld. Ond fel dyn ni'n deud, allan ni ddim helpu pawb, ond fysa'r bachgen bach yma wedi marw erbyn rwan, a Felix hefyd. Wedyn, y pethau bach mewn un ffordd sy'n cadw ni fynd, a sy'n cadw ni fynd draw. Di Uganda ddim i bawb. Dwi'n gwybod Genia, un ohonoch chi sydd yn Uganda rwan. Fel ydych chi'n gwybod, dydy Uganda ddim yn siwtio pawb, ond mae rywsut wedi cael un gwaed ni, a mae'n rhywbeth yn neud i ni fynd yn ôl ac yn ôl ac yn ôl, a sawl gwaith dwi wedi deud, reit, dyma fi, dwi'n mynd eto, dyma'r tro ola, dwi wedi blino gormod. Ond mae rhywbeth erbyn y flwyddyn wedyn, neu misoedd wedyn, yn neud i fi fynd yn ôl yna, fynd yn ôl. Dyma be effeithiodd Geraint fwyaf pen ath allan, wel oedd o hogan bach oedd efo beic, ac oedd gen i'w brawd, neu 5 oed oedd hi, ac oedd gen i'w brawd ar ei chefn, y babi bach, ac oedd hi'n gwthio'r beic yma efo 6 o'r poteli melyn yma ar y beic, ac oedd hi wedi cerdded 5 kilometr i nôl dŵr glân. A'r peth cyntaf nath Geraint ar ôl dod yn ôl oedd codi arian i osod pwmp dŵr i bobl, a dwi wedi trio'r pwmp yna, a mae o'n waith caled. A mae'r merched rhan fwyaf sy'n cario nhw, a weithiau maen nhw'n cario nhw ar eu pennau. A, dwi'n gwybod sut maen nhw'n neud o. Mae'n drwm. Wedyn, does e ddim, dyn ni'n mynd agor tap yno, ond dyn ni'n aros mewn gwesti pen dyn ni'n mynd yno, Soroti Hotel. A mae'r gwesti yma'n neis, ar y teg, o fewn safon Uganda, fyswn ni'n deud bod o'n le moethus iawn i ni gael aros. Ond yn y bathroom, dyn ni'n gorfod mynd a
pen i'r cawod efo ni, achos does dim ond wrth i ferlun bach o ddŵr yn dod allan. Mae'n eddesgyl golchi llestri i ni roed yn traed yno, achos dyn ni'n gwybod beth ddaw i fyny o'r plwg i ddeud helo wrtha ni. Mae'n ddŵr yn y weithiau, does ddim dŵr yn y tro arall. Weithiau mae'n gynnes, weithiau mae'n oer. Weithiau dyn ni'n aros, does ddim trydan yna, ond beth sydd gennym ni Gwynam? Beth sydd gennym ni? Yeah. Dyma stori o ferch ar i ni ffeindio ddos i ar draws i flwyddyn dwytha. 3 ydy'r fam, a mae gen i anghenion arbennig, a gath i'w threisio pan nath i'n ôl dŵr, a mi gath i fabi bach, a di'r babi ddim yn iawn chwaith, mae gen y babi bach anghenion arbennig, ond oedd y babi mor dene pan ar ni weld o, ac eithon ni ath y babi fewn i uned fwydon yr ysbyty lleol. A wedyn, maen nhw wedi cael cymorth gan rywun yna dros y flwyddyn, ac eithon ni nôl i weld y fam. A mi eithon ni am bws, wel, yn fan i ganol y wlad, ac o rai ni gerdded tua kilometr wedyn i ffindio lle oedd hi'n byw. Ond a mae'r teddis bach yma, tedi oedd gen i, wedi cael ei gwneud gan rhywun o'n pentre ni. A dyma oedd ei chartreu. A yn ystod y flwyddyn, dyn ni wedi gallu prynu matres a bethau iddi gysgu arno gyda'r babi, achos oedden nhw jyst y mwd sydd tu fewn, rhyw fath o sydd tu allan, ac oedd hi jyst yn cysgu ar y mwd, ond o leia maen nhw wedi cael matres bach rwan. A dyma'i hewyrth i, sydd yn byw yna, maen nhw rhyw 3 tŷ, dyma'r babi bach. Allwch chi weld y cewin, jyst clwtyn ydi o, a maen nhw wedi gallu cael, arni fedru cael rhai o rai i glipio tu allan, ond reit, dyma fi'n edrych braidd yn hirt o fan hyn, ond rhywbeth oedd yn agos i'n halo ni oedd bod merched, a mae rhyw fath yn y wlad yma dwi'n gwybod, ddim yn cael gofal gyda'r mislif a'r period poverty, a mae'n ddigon ohono yn y wlad yma dwi'n gwybod, ond oedd hwn yn rhywbeth oedd yn effeithio y merched yn fawr iawn, achos oedden nhw ddim yn cael mynd i'r ysgol, os oedden nhw yn cael i'w mislif, oedd rhaid nhw aros adre, rhyw 2 neu 3 diwrnod bob mis. Os oedden nhw'n cael y mislif pen oedd nhw'n ganol aroliadau, oedden nhw'n cael eistedd yr aroliadau, wedyn be oedd yn digwydd iddyn nhw, oedden nhw'n cael addysg, oedden nhw'n priodi a cael plant. Wedyn, mae'n lot fawr hefyd o goel gwrach yno, os ydy rhywun yn sefyll mewn gwaed rhywun, maen nhw wedi cael eu heintio am flwyddyn, a weithiau mae merched jyst yn eistedd ar lwmp o dywod am 2-3 diwrnod, tra maen nhw'n cael y mislif. Does gen nhw ddim byd i ddefnyddio, maen nhw'n defnyddio rhexyn, wedyn arni godi arian cyn mynd i brynu beth ni'n galw'n AfriPads, dyn ni wedi gallu prynu nhw yn Uganda, a maen nhw'n pads a bethau mae'r merched yn gallu golchi a defnyddio i fyny at 2 flynedd wedyn. Wedyn dyma fi yn trio bod yn uterus, gweld o'r darlun, y mreichiau fi ydy'r fallopian tubes, wedyn yr oferi ydy nwylo fi, a mae gennau orennau ydy'r wyau. So yn trio disgrifio i'r merched mewn ffordd dipyn bach mwy syml, be oedd be. Wedyn dyma'r AfriPads, ond oedd rhaid i ni ddangos iddyn nhw sut i'w golchi nhw, sut i ofalu amdanyn nhw. Wrth gwrs, dyn ni'n gallu rhoi pethau ffwr mewn drôr bach yn dwt ac yn daclus a cadw pethau'n lan, ond tydyn nhw ddim. Ac oedden ni'n gorfod dysgu pethau iddyn nhw fel, pidwch a rhoi nhw dan y matres, neu fydd y cockroaches yn dod ac yn wy arnyn nhw. Neu, be oedden nhw'n ddeud wrth pobl, oedd i roed nhw yn eu dillad gorau mwyn edrych ar eu holen nhw. So chi'n edrych ar ôl eich dillad gorau a bod eisiau edrych ar ôl rhain yr un ffordd.
Wedyn, o'n e lot fawr i ddysgu, ac wrth gwrs ges i'r nyrsys, dwi wedi hyfforddi'r nyrsys yn y ganolfan, iddyn nhw rhoid yr hyfforddiant, achos ne fyswn ni'n rhoid o mewn ffordd o adre a deud, wel, rhowch nhw'n y peiriant golchi ac yn y peiriant sy'ch chi. Wel, di'r pethau yma ddim yn bod yno. Wedyn, oedd rhaid ni ddysgu i'r merched sut i'w defnyddio nhw. A un peth sydd ddim yn barchus i wneud yno ydy rhoi dillad isa ar y lein i bobl weld. Wedyn, os ydyn nhw ddigon lwcus i gael darn o gortyn i wneud lein, ond y ffordd o hongiau nhw ar y lein a dangos iddyn nhw sut i roi sgarff drostyn nhw. Wedyn o neb arall yn gallu gweld be oedden nhw wedyn. Reit. Dwi'n mewn llun arall rwan. Be arall o'n i'n mynd i ddeud am yr AfriPads. Ond mae hwn, iddyn nhw gael yr AfriPads, mae'n golygu bod nhw'n gallu cael addysg. Dyn nhw ddim yn, does nhw'n rhaid nhw briodi mor ifanc a cael plant a beth, achos oedden ni'n gweld merched i fyny 2 ar 15 efo rhyw 3 o blant a bethau. Wedi mae addysg ydy'r unig ffordd allan i blant i gyd, ond yn enwedig merched yn Uganda. Dyma yr uned gofal arbennig i'r babanod, a mae nifer o ferched, a dwi'n gwybod bod merched o Wawr Pontarddulais wedi gweu llwyth o ddillad, dyn ni'n galw nhw'n fish and chips. Felly Mae'n y lun welwch chi yn y fan hyn. Fish and chips ydy does ddim breichiau a does dim coesau iddyn nhw. Dyn ni'n gallu rhoi y babi sydd wedi cael ei genu'n gynnar yn y dillad yma a dal defnyddio drips a bethau iddyn nhw. A wrth gwrs maen nhw'n colli gres o dopi pennau, wedyn cap bach iddyn nhw, ond eisiau llon hanner ces o'r dillad mae fish and chips. Wedyn dyma lluniau o'r merched yn cael yn derbyn y 2 yma, yr un ar y chwith a'r un ar y chwith, ydy'r 2 nyrs o'r ganolfan iechyd ni. A dyma nhw yn yr uned babanod. O, hwnna werth i ddangos yn tydi? O, mae'n gariad bach. Annwyl. Ydy, ac dwi'n siŵr bod chi'n meddwl, gosh, mae'n 36 gradd yn eg yn boeth, be mae hon yn neud mewn cap, ond oedd hi wedi cael ei geni efo dipyn o broblemau wedyn oedd angen cap ar ei phen. A dyma ward y plant yn yr ysbyty lleol, a mae bob gwely'n llawn, a mae gennyn nhw gymaint os nad mwy o gleifion sydd yn, well, standing patients maen nhw'n galw nhw. Sydd ddim angen gwely, ond mae'r rhieni jyst yn gafel yn nhw. A maen nhw'n eistedd ar y llawr gyda'r plant os oes dim lle yn y gwlau. Oedd yna ward lle oedd lle rhyw 40, oedd 96 o blant yno, yn bob cwr o chornel. Ia. Mae'n rhywbeth am y llun yma sy'n deud lot fawr wrtha i am Uganda a lle dyn ni'n gweithio. Mae'n edrych na lollipop sydd gen nhw yn eu ceg, ond na, frwsh danedd, tua 500 o frwshys danedd a pas danedd allan flwyddyn dwytha gyda fi. Ond eto, mae dillad nhw'n fwd, dim byd ar eu traed, ond maen nhw'n blant bach fel plant bach chi a fi. Plant ydyn nhw lle bynnag maen nhw'n y byd i gyd. A dyma'n llun i orffen. Dwi'n meddwl bod y ferch bach yma'n mynd i fod yn fodel os oes e'n cael y cyfle. Mae'n hyfryd, mae'n hyfryd. Dwi'm yn gwybod am faint dwi wedi bod yn siarad, ond siarad gormod, mae'n siŵr, ond mae gennau ganodd ar ganodd o luniau, a'r broblem fwy anodd ges i oedd jyst dewis yr chydig yma, jyst i roi rhyw fraslun i chi ar be dyn ni'n neud yno, a dwi'n aelod o côr lleisiau'r llan yn Llanelli,
A fi o'n i'n lwcus 2 flynedd yn ôl, nath y côr godi dros 10,000 i ni o arian i fynd allan. A pen dyn ni'n codi arian, dyn ni'n gallu deud wrth pawb lle mae bob pint yn mynd, achos dyn ni ddim yn cymryd dim o'r arian dyn ni'n mynd allan gyda ni. Ond, mae'n rhywbeth yn ynghalon ni sydd yn gwneud i fi fynd yn ôl ac yn ôl. Ond, a diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Sori, dwi'n gobeithio bod fi ddim wedi siarad yn rhy hir chwaith. Ond os oes rhywun eisiau gofyn rhywbeth, a croeso chi wneud. Croeso chi wneud. Wel, ar hynny o eiriau, Marian, gai jyst weid, mae hyn wedi bod yn agoriad llygad i llawer ohono ni. I chi yn bendant yn wneud gwahaniaeth. Mae'r pobl, mae'r lluniau ni wedi gweld, y gwen sydd ar y llyged y plant, yr oedolion, yn adrodd cyfrolau yn diwedd. Chi'n gwybod, maen nhw mor ddiolchgar. Mae jyst gweld Charlie fel enghraifft o un bach sydd wedi dod yn ddyn erbyn nawr, a chi wedi gwneud gwahaniaeth iddi fywyd a sawl un arall siŵr o fod. Wel, chymod, dwi'n bersonol yn gobeithio fyddwch chi'n parhau i wneud, a byddwch chi byth yn blino ar wneud y gwaith arbennig yma. Mae jyst gweld, allan ni fod i gadw gweld y lluniau yma, mae'r ferch sy'n o flaen ni, mae'n edrych mor annwyl, a bob llun yn adrodd stori drist falle i ddechrau, ond gyda chi a Marc wrth y lliw, fi'n siŵr, i chi'n mynd i wneud gwahaniaeth mawr. A fel dwi wedi gweud, gobeithio newch chi barhau i wneud y gwaith yma. Os allwn ni fod o unrhyw gymorth mewn unrhyw ffordd, fi'n siŵr, fellwn ni gydweithio mewn rhyw ffordd i helpu chi ar eich ymgyrch. Mae'n anodd i weid, bydd na byth derfyn ar y gwaith, fi'n siŵr, chi'n gwybod, a cyflwr y wlad yn driennus. Mae lot gyda ni i fod yn ddiolchgar am, a jyst gweld faint mor ddiolchgar am mor lleied o bethau sydd gyda'r pobl yn Uganda. Yn bersonol, diolch yn fawr iawn i chi, Marian, am heno. Felly chi fod ymlaen, bydwch byth meddwl bod chi wedi siarad gormod. A wedyn, chymod, bydde wedi bod yn bleser cael eich cwmni chi heno. Diolch yn fawr i chi, diolch. Ond mae siŵr fy ni'n dal i fynd. Dwi'n deud bob tro, achos dwi wedi blino pen dwi dar adre. Dyna ddigon dwi ddim yn mynd, ond mae'n rhywbeth yn neud i ni fynd yn ôl. Mae tlodi yn y wlad yma, ond mae tlodi yn Uganda, fel fysa Jean yn gwybod, ar lefel hollol wahanol. A chi'n gwybod beth sy'n neud fi'n flin bob tro? Dwi'n deud y peth anghywir os na i ddeud na rhywun sy'n siarad Saesneg sy'n arfer deud wrtho fi, ond mae pobl yn dod i fyny ato fi weithiau ac yn deud, oh, charity begins at home, you know, not in Africa. Wedyn nhw'n gallu troi rownd wrthyn nhw a deud, wel, dwi yn gwirfoddoli mewn banc bwyd bob dydd Gwener. Be ydych chi'n neud ydy'n ateb i nôl iddyn nhw wastad yma. Ni'n wastad yn neud nhw ddista wedyn. Ydy, chymod, mae'n lot i wneud, a dwi'n gweld y tlodi, dwi wedi gweld o drwy'n waith yn y wlad yma, ond mae'n rhywbeth gwahanol. Beth yw'r salwch mwyaf cyffredin i chi'n dod ar draws, dim Marian? O, malaria. Rhan fwyaf neu, mae lot o bobl yn sal. Y broblem sydd gennym ni ydy pen dyn ni'n ffeindio'r plant, fel ar ni ffeindio Ashiraf gyda'r congenital heart deformities yma. A mae gennym ni 6 ohonyn nhw ar y rhestr ar hyn o bryd, a dyn ni'n gallu gwneud dim byd amdanyn nhw, achos does gennym ni ddim digon arian. A pethau fel nes sy'n galed ydy dod adre a methu bod mewn sefyllfa i fedru helpu pobl. Dyn ni wedi gallu wneud, oedd na un bachgen 5 oed wrth i'r clinic, ac oedd o'n oedd wedi cael llawdriniaeth ar ei stwmog, ac oedd o'n drwy fol, ac oedd o'n mewn ffrog, achos dyna'r unig beth oedd ei fam yn gallu rhoi amdano, ac oedd o'n gadael traul o ar hyd y llawr. Roedd gen y bachgen bach yna ddim gobeith o fynd i'r ysgol, na ddim byd, ond dyn ni wedi llwyddo ffeindio arian, a mae'n cael, heddiw, mae'n cael llawdriniaeth i drio gweld be. Mae'n rai pethau bach, fel dyn ni'n deud, fedrwn ni'n helpu pawb,
Ond mae'n poeni ni pen dyn ni'n dod adre gyda'r rhestr wedyn o bobl falle sydd ddim eisiau pethau mor fawr a llawdriniaeth y galon, a mae lot o hwnnw'n gallu cael ei wneud yn Uganda, ond ddim yr arbenigedd yna i wneud pethau, ond pen dyn ni'n ffindio pobl, weithiau dyn ni'n gorfod wneud y penderfyniad anodd iawn o ddewis pwy dyn ni'n helpu. Dyna beth sydd yn beth, sut ydych chi'n dewis? Sut ydych chi'n dewis? Am faint ydych chi'n mynd allan yma? Sori? Am faint fyddwch chi'n mynd allan? Tair wythnos. Tair wythnos. Dwi'n ffindio, mae tair wythnos, ond dyn ni'n gweithio bob dydd am 2 wythnos. Dyn ni ddim, achos mae gennym ni deulu adre, a mae gennym ŵyr bach rwan wrth gwrs i ddod adre eto. Ond dyn ni'n ffindio bod 2 wythnos, dyn ni'n gweithio am 2 wythnos, wedyn ni wedi bod wrthi bob dydd ys pen dyn ni wedi dod adre yn trefnu pethau hefyd wedyn, Ond dwi'n troi'n llysieuwr pen dwi allan yno hefyd, achos dwi ddim cweit yn gwybod be dwi'n fita mewn cig yno, a pen oedden ni wedi cael, oedd rwy'n wedi dod â iar i ni fel anrheg i ddiolch, ac oedd y iar yma wedi cael ei rhwmoi'n hater i, ac o'n i wedi dechrau gwneud ffrindiau efo'r iar yma. Wel, sut yn y byd o'n i fod fita'r iar yma ar y diwedd. Wedyn ar ni rhoi ti'n anreg i'r staff yn y gwesti wedyn. Ond, 2 wythnos yn ddigon. Bod Marian, i ni fel mudiad wedi casglu miloedd o spectolau, spectol mae'r aelodau wedi defnyddio neu, a ni wedi rhoi nhw gyd i visionade overseas yn y gorffennol. Odi chi, byddech chi yn gwerthfawrogi cael pethau fel spectol? Dim ond rhai darllen, achos does gennym ni môr arbenigedd i wneud rhai sydd pellter. Wrth gwrs. Dim ond rhai darllen, dyna'r unig beth. A fysa rhai, cyn felly bod ni'n gwybod beth yw'r gradd arnyn nhw. Ond do ni'n arfer blynyddoedd mynd â nhw i Specsavers a oedden nhw'n gyrru nhw allan a bethau. Dyn ni ddim yn cael mynd â meddyginiaeth allan gyda ni rwan sydd wedi mynd allan o ddyddiad. Na nhw ddim gadael i ni fynd. Dwi wastad yn casglu gan pawb dwi'n nabod hand creams a bethau i fynd allan i'r merched. Achos di'r merched yn cael dim byd yno. A os dwi'n rhoi hand cream iddyn nhw, maen nhw wedi meddwl bod nhw wedi cael y byd, jyst rhywbeth bach. A dwi wastad yn cael problem yn mynd drwy customs gyda nhw. Ac yr un fath gyda'r spectol darllen ma, so dwi wastad yn gorfod deud wrth ni, oh, would you like some hand cream? I'd love to give you some. Would you like a pair of glasses? So, dyn ni'n ffindio ffordd i fynd â nhw yn y diwedd. Ac yn ddiddorol, o'ch chi'n gweud bod chi ddim na sebon allan a brwsys dannedd. Hynny, bod fi'n cymryd bod chi'n trial mynd â ces neu ddau bob tro i chi mynd allan ni os ffordd. Di'r cwmni awyrennau ddim yn rhoi dim byd i ni am ddim. Dyn ni'n gorfod talu am bob ces ychwanegol dyn ni'n mynd. A lwcus mae'n braf yno ac yn boeth. Dyn ni'n mynd â un pecyn bach, cymod y packing cubes ma o ddillad. A mae bob peth arall, dyn ni wedi mynd â peiriant TCG, spirometry allan gyda ni, pethau i bwyso babis, llwyth o bethau dros y stethoscopes a bethau. So na, mae cases ni wag yn dod adre, ond yn llawn yn mynd. Ond y peth dwi'n ffindio sy'n neud, ydy jyst medru rhoi baciau, cymod, y toiletries allan i rywun. A maen nhw'n mynd â nhw, maen nhw'n cario nhw wedyn, fel bod gen nhw handbag newydd, chymod? Mae'n rhoi gymaint o bleser iddyn nhw. Jyst y pethau bach, So jyst yn y cwpwr gen ni, jyst yn hel llwch weithiau. Bys i yn Malawi, reit. Ond yn stopio yn Kampala ar y ffordd, fys i allan neu ddwyaf fys i yno. Ond yn Malawi, oedd hi'n agoriad llygad ond ac hynny. Nes i gweld Crys Pêl-droed Cymru yn cael ei werthu ar ochr lôn.
Dwi'n gwybod. Ac d'ch'mod, y dillad wedi cael ei gyrru allan, a wedyn maen nhw'n ei gwerthu nhw, dydyn. Wel, dyn ni wedi gweld top rygbi'r Scarlets yno. Chymod yr containers maen nhw'n deud cash for clothes. Wel, maen nhw'n mynd ar containers mae allan i Africa llefydd, a wedyn maen nhw'n gwerthu'r dillad yna marchnadodd y bethau. Ond dod ni weld top y Scarlets yno. Os rhywun arall efo cwestiwn, yn tyfe, mi'n siŵr bod ni gyd wedi gwerthfawrogi a wedi dysgu andros y lot hyn, yn sicr mae wedi bod yn agoriad llyged. Ond os rhywun cwestiwn penodol byddech chi'n hoffi gofyn i Marian? Croeso chi yn Newton y dad fido. Un sylw, ydych chi sôn efo bagia stoma. Ie. Dwi'n yn cofio yn lle, ond yn eitha diweddar, mi o'na ferch wedi sefydlu elusen i anfon yr i dros môr, a bod ti wedi cael un ei hun. Dwi'n yn cofio. Ydych chi'n cofio fi sôn, ydych chi Meryl? Na, chdw. Wel, os newch chi gofio pryd enw a gadael i rywun wybod, dwi'n siŵr sef Bethan yn gadael i fi wybod, ond elusen Jacob's Well dyn ni wedi bod yn ddefnyddio, a pobl sydd wedi defnyddio rhai ar ôl y bethau maen nhw'n rhoi nhw i'r elusen wedyn pen dyn nhw ddim angen nhw ddim mwy. Ond mae di allu... Yn eitha diweddar ar y teledu neu ar y we dwi wedi gweld y stori. Yn y 6 mis o merch, sori. O, reit. Merch, sori. O, reit, os newch chi gofio, fysa hynny'n wych, diolch. Ie. Pan da chi yn mynd allan fel tîm, da chi'n mynd fel nyrs, mae'r gwrdd chi fel meddyg, be arall sgynnoch chi yn... Wel, tro yma, oedd 2 ohonon ni'n nyrsys, ond wrth gwrs, dyn ni wedi ymddeol, felly dyn ni ddim wedi'n cyfrestru roi triniaeth i bobl, wedi hyfforddi dwi'n neud rhan fwyaf. Dyn ni gallu neud pethau fel pwysau gwaed a bethau, di hynny ddim yn broblem. Wedyn, pe mae ngŵr i'n mynd, mae rhaid iddo fo gofrestru. Chwarae teg iddyn nhw, mae gen nhw safonau, neu mae'n gorau cofrestru a cael caniatad i fynd yna i weithio. A peirianwyr ydy 2 arall ohonyn nhw ac 1 athrawes. Rhwngthon ni, mae gennym ni lot o sgiliau gwahanol a dyn ni'n trio defnyddio gymaint o bobl o Uganda a fedrwn ni. Neu does dim pwynt mynd yna am bythefnos 2 wythnos a dod adre ddeud, ta, nawn ni anghofio amdano chi rwan am flwyddyn. Mae'n bwysig bod nhw'n cael y sgiliau, achos mae'r merched yma sydd wedi bod yn neud yr menstrual, yr hyfforddiant mislif ma'r, menstrual training, maen nhw wrth i rwan, maen nhw wedi bod mewn 2 ysgol yn rhoi hyfforddiant a rhoi'r afripads yma allan i'r merched wedyn. So fydd hwnnw'n rhywbeth, dyn ni'n gorfod dal i fyny efo casglu arian ato a ordro nhw, a wedyn pan mae gennym ni ddigon arian, dyn ni'n gallu ordro rhai a maen nhw'n mynd allan wedyn a rhoi nhw allan a rhoi hyfforddiant i'r merched. Chos does neb yn deud i byd wrthyn nhw. Dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn y wlad yma, di rhieni nhw ddim yn deud i byd wrthyn nhw. O, dwi wedi pwyso rhywbeth? Diar. Na, chi'n iawn. Fi'n credu bod oedd i Sian hawli am ofyn cwestiwn. Mae Sian wedi codi llaw. Ie, Sian. Ie, sori am does dim fideo da fi heno. O'ch chi'n sôn am Mount Elgon. Ie. Rwy'n aelod o Eglwys Mynydd Sion yma yng Nghasnewydd. A mae link gyda ni gyda'r tyfwyr coffi yn Mount Elgon. Jenga? Sori? Jenga dyn nhw? Jenga ydy enw'r elusen? Na, dwi ddim yn meddwl. Mae nhw'n grŵp o ffermwyr Masnach Teg. O, reit, ie. O'n i'n ddim yn gwybod falle os o'ch chi wedi cwrdd â Jennifer a Nimrod trawch chi nawr?
Naddo, dyn ni wedi gweithio gyda elusen arall sy'n tyfu'r coffi a gweithio gyda'r ffermwyr, a Jenga ydy enw'r elusen yna, a maen nhw'n gyrru coffi'r wlad yma, a mae'n cael ei werthu drwy Man Newmit yn Gaerdydd. Right. Wel, mae Liz ar yn y cyfarfod heno, a merch Liz Ellen Jones sy'n trefnu i'r coffi ddod mewn. Mae'n coffi Jennifer yw enw'r coffi. Felly o'n i jyst o diddordeb i weld, chmod, a mae'n gwerthu fe ar hyn o bryd yn siop ym Mhorth Cawl. Mae caffi bach gyda i. Felly O'n i'n Mhorth Cawl disad yn dwytha. Ni wedi cael grant hefyd wrth y Llywodraeth, grant Cymru Africa. Wel, mwy nag unwaith, So, diddorol bod chi wedi bod i Mae'n hyfryd mynd yna. Maen nhw wedi dysgu'n i'r ffermwyr i beidio cymryd yr coffi nes maen nhw'n goch a bethau ceirios nes maen nhw'n goch, a wedyn maen nhw'n cael gwell pris amdanyn nhw, a maen nhw'n gallu gyrru'r plant i'r ysgol a bethau wedyn. Maen nhw'n gymuned bach sy'n byw ar ochr y mynydd wedyn. Oes. Maen nhw wedi cael sawl tirlithiad na, ydyn nhw, mewn Dilgon. Ydyn. Diddorol. Na'r byd mae'n Diolch fach. chi. Na'r byd mae'n fach. Ydy. Diolch, Sian. A mae Jean sy'n yn Uganda heno, Jean Preston o Dinas Mawddwy, dwi'n gwybod bod Jean yn ei tipyn gyda'r elusennau hefyd, yn enwedig coffi Jennifer, yn ydych chi, Jean. Dwi'n yn gwybod ydych chi yn gallu siarad yn chi wedi mudo ar hyn o bryd, Jean. Chi wedi miwto, ydych chi'n gallu unmiwto? Dwi ddim wedi gwneud dim byd efo coffi Jennifer, ond yfyd o, a brynu o. Yfyd o, reit. Dach mae Dinas Mawddwy'n gwerthu'r coffi masnach teg hefyd yn ydyn nhw? Roedd o, ond oedd y canolfan gaddio, oedd yn werthio wedi cael yn ffodus. Reit. Reit. Na, edrych allan. Rhagor o gwestiynau gan rwy'n cyn bod ni'n... Oes. Dwi'n coffi, chi'n gallu archebu fe ar-lein gyda llaw? Dwi'n archebu ar-lein. Mae siŵr. Sori, ddim fi sydd wedi ateb hwnna. Diolch ti, Chi'n gallu brynu coffi Jennifer ar-lein, mae safle we efo nhw. Reit. Gai ofyn, Marian, tys y cangen am eich help chi yn eich gwaith yn unrhyw ffordd, beth yw'r ffordd gorau? Casglu arian i chi ydy'r ffordd gorau? Casglu arian, chymod, mae bob pint, mae pint hyd yn oed yn gallu prynu meddyginiaeth i rywun. Mae gennon ni, o'n i wedi gofyn os o'n i'n cael sôn cyn i fi dde, ond mae gennon ni dudalen codi arian, lle mae rhywun yn gallu rhoi rhywbeth o bint i fewn, a dyn ni'n gallu cael gift-aid arno bethau wedyn, ond arian ydy'r peth gorau ni fedru gael, achos dyn ni'n gallu anelu fo wedyn at y pethau bobl sydd angen o fwyaf, ond unrhyw help. Diolch. A gwneud na trwy saltpeter neu... Saltpeter chest, mae gennon ni, beth chi'n alw fo? Caff donate ydi o, ond falle llai yrru'r manylion i fewn. Gallwch yn siŵr, a gallai rannu nhw ar Facebook Merched o Roed y link wedyn, jyst pwyso'r link, mae'n hawdd i wneud, ddim yn rhywbeth cymleth, neu fes ni'n gallu wneud o, ond diolch y fawr, diolch. Fi bostio rhywbeth i fi os ych chi moyn. Neu ni, Bethan, diolch. I ddangon ymlaen i Tegwen wedyn. Diolch. Os gallwn ni fel mudiad neu i fod o gymorth i chi mewn rhyw ffordd sydd llwydda. Diolch yn fawr. A dyn ni'n trio, chymod, wneud y link rhwng Cymru ac Uganda, a dwi wedi bod rownd ysgolion yn hyfforddi'r plant, a dwi'n wneud rhywbeth fel diwrnod y mywyd plentyn yn Uganda a diwrnod mywyd plentyn ysgol heddiw. A yr teganau maen nhw'n chwarae fel olwyn beic,
a does gen nhw ddim peli, maen nhw'n defnyddio potel dŵr gwag ac yn cicio hwnnw bethau, a dysgu'r plant, wel, does dim rhaid i chi gael y PlayStation gore, neu be bynnag, falle na ddim PlayStation dyn nhw rwan, o beth bynnag ar gemau gore, bod y pethau bach yn... maen nhw'n ffeindio rhywbeth i chwarae gyda fo yn o bob dydd. Ond dwi jyst eisiau gofyn, o'n i'n clywed pen ddos i fewn gyntaf, rhywun yn dod o Cerrig y Drudion, a dwi'n yn gwybod os ydych chi'n ond mae brawd yn mam yn byw yn Glarafon, o'n i'n mynd i ddeud, a mae doctor nhw'n Cerrig wedyn, jyst deud helo, pwy bynnag oedd o Cerrig y Drudion o'n i. Dwi'n colli'r gogledd, chi'n gweld, dwi'n colli'r gogledd. Y byd yn fach yn trwy mudiad y Merched y Wawr. Mae o'n tydi, ydy wir, ydy rhywun yn abod rhywun yn bob man. Pa mor bell ydy'r pentra neu'r dre o fel y mynyddodd lle mae'r gorillas? O, wel, dyn ni wedi bod ddigon lwcus i fynd i weld y gorillas pen ddoth Geraint gyda ni. Oedd rhaid ni fynd i fyny nôl i Entebbe wrth Kampala a wedyn hedfan i Bwindi. O, ie. Dros y mynyddodd, fi o'n i'n lwcus iawn cael gweld nhw. Ar ni weld deulu o 11 ohonyn nhw gyda silverback. Mi oedd y chwaer ar drip, bod yna sydd i gyfarfod i gŵr. O, rei. Gyn o Nottingham ydi o. A fi mynd ar un o'r tripiau, be maen nhw'n gael, overlanders mewn lori. Dwi wedi clywed amdanyn nhw. Ond mae'n wlad hyfryd, mae'n lot o bethau i weld yna, a weithiau dyn ni trio mynd ar safari am rhyw noson neu ddwy cyn dod adre, achos mae'n helpu ni adael Uganda ar ôl. Achos tro yma, dyn ni wedi dod adre yn syth, a o'n i'n ffeindio, peth cyntaf o'n i eisiau gwneud oedd mynd i'r bath, a ges i'r bath gyda bubbles a dŵr poeth. A'r munud nesaf, o'n i'n teimlo'n eog. O'n i'n meddwl, mae hwn yn fwy na ddŵr, na mae rhywun yn gallu casglu yfed mewn wythnos. Wedyn mae'n helpu ni jyst medru gadael pethau ar ôl. A dwi'n trio deud wrth yn hun, allan ni'n helpu lle dyn ni'n byw, ond allan ni fod yn ddiolchgar am beth sydd gennym ni. Ond oedd y gorillas yn wych. Werth i gweld. Pan a Catrin di mynd yna, oedd i'n rhannu papell efo rhywun. Ac oedd i'r hybuddion nhw. Cyrhewch a da chi'n cadw dim byd allan. Sidiwch bob dim. A mi a Catrin di anghofio i sgidio cerdded doedd. O'na haina wedi mynd â hi. Oedd hi lwcus na sgidio wedi mynd. Ond dyna fo. Na, dwi'n mwynhau o gafo hi brofiodd o'i gweld ni gyd wedi. Na fe, o fyna unwaith yn rhagor cyn bod ni'n gorffen y noswaith, os rwy'n a unrhyw gwestiwn arall i Marian? Hynod o ddiddorol, Marian. Diolch. Dwi wedi mwynhau, diolch yn fawr i chi. Dwi wedi cael wneud lot gyda Merched y Wawr dros y blynyddoedd. Oedd mam yn mynd ers co pen oedd hi'n yr Hill, a wedyn oedd hi'n aelod o Merched y Wawr Llangennech pen oedd hi symud lawr i'r de hefyd wedyn, ac o'n i'n mynd gyda hi lot o bethau. So mae mudiad Merched y Wawr wedi bod yn rhan o mywyd i hefyd. Da iawn, gobeithio allan ni fod o unrhyw gymorth to i chi. Diolch yn fawr iawn i chi, diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Diolch iawn, diolch. Diolch. Diolch o galon, Marian. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Ie, wir. A diolch i bawb sydd wedi ymuno. Mi fydd yr noson ar gael ar Zoom o fewn y bythefnos nesaf. Felly cadwch lygad allan a gallwch chi rannu fe wedyn gyda'r ffrindiau ar y cyfryngau cymdeithasol unwaith eto. Diolch, Gwen. Diolch am yr help. Diolch. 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 Os da.